Шупашкарти Калинин урамӗнче Сергий Радонежский ячӗллӗ храм ҫӗкленмелле. Вӑл Шупашкарти патшалӑх ӳнер музейӗпе Союзсен ҫурчӗ хушшинче вырнаҫӗ. Палӑртнӑ вырӑна чиркӗве ҫӗкличчен хӗрес лартрӗҫ. Сӑваплӑ ӗҫе Варнава митрополит йӗркелесе пычӗ. Чиркӳ ҫӗкленмелли вырӑна правительство тата хула администрацийӗн ӗҫченӗсем те килсе ҫитрӗҫ. Пулас чиркӗвӗн лаптӑкӗнче 1000 ҫын вырнаҫма пултарать. Проект тӑрӑх ҫӳллӗшӗ 40 метра ҫитмелле. Чиркӳ ҫумӗнче ҫӗр лаптӑкӗ те пулать. Ятарлӑ хӗресе ҫӗр ӑшне чавса лартиччен Варнава митрополит пысӑк чиркӗве ҫӗклеме шут тытнисене тата пулӑшакансене тав турӗ тата малашне те пӗрле пулса пысӑк утӑмсем тума сунчӗ. Сергий Радонежский преподобный хӑй вӑхӑтӗнче халӑхшӑн питӗ тӑрӑшнӑ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе чиркӳ ӗҫне аталантарнӑ, христиан тӗнне йышӑннӑскерсене тата манах ӗҫне пурнӑҫлакансене пулӑшса пурӑннӑ. Унсӑр пуҫне вӑл манахсен пурнӑҫне ҫӗнӗ хурӑмла йӗркелесе янӑ. Унӑн ячӗ тата ӑслӑхӗ пӗтӗм Руҫре сарӑлнӑ. Сергий Радонежский хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе тӗн шухӑшлӑ ҫынсем валли ятарлӑ шкул йӗркеленӗ пулнӑ. Варнава митрополит ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ун ӑс-хакӑлӗпе пурӑнни хальхи вӑхӑтра та питӗ актуаллӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов.